Борын заманда бер батшаның берде балалары тормаган туган, бире үлеп торган. Батша аптырап күрәдәсе әбейгә барган. Ни эшләп безнең балаларыбыз тормай? Дип һораган. Балаларыгыз тугас 20 яшькә тиклем yer астында басырагыз. Дигән күрәдәсе, әмиле шуннан һуң кыз балаһы тугас, батша уны yer астына яшереп куйган. Шунда асраган кызга 7 яшь тулгас, уны укыта башлагандар. Yer өстендә якты дөнья барлыгын һөйләгәннәр. Кызның якты дөньяны бик күргәһе килгән. 12 яше тулганда атаһыннан рөхсәт һораган кыз. Бик үтенгәс, атаһы риза булган да, бага аз гына якты дөньяны күрһәтеп индерер булгандар. Шуннан был кыз тагы ла бертәнен кереп укый башлаган, якты дөнья менән хоклануы арткандан арта барган. 17 яшенә еткәс, озаккарак сыгаруларын һораган бик матур бер аяз. Көндө уга иптәш кызы менә балма баксаһында йөрергә рөхсәт иткәндәр. Шул сакта бер кара болыт килеп сыккан да, ел дә ул кубып, кызы гысырып алган да киткән батша был хикмәткә бик аптыраган, тирә-якка һоран һалган. Кем кызымды табып килтерә? Шуга ярты байлыгым менән кызымды бирәм. Дигән батша әмерен ишетһәләр дә һич кем батырсылык итеп кызны эзләргә сыкмаган. 200 ай вакыт үтеп киткән. Шул вакытта эш эзләп йөргәнендә Исмай дигән бер егет батша язып бергән кагызды күреп калган да батшага барган. Кызымды табам, 2 иптәш бер пароход 1 еллык азык әзерлә. Дигән батша бага риза булган, Исмайдың әйткәнен барыһын да үтәгән. 2 иптәш алып, пароходка 1 еллык азык тиеп, Исмай хәтәр юлга сыгып киткән, бик күп вакыт баргандар. Болар бара торгас, диңгез бер тауга килеп терәргән караһалар, диңгез һавы өерелеп, шул тау тишегенә агып ята икән. Пароход менән бынан үтү мөмкин булмагас, болар ошында туктарга булгандар, кызны эзләп тау башына метеп киткәннәр. Көпдә икеһе эзләй, береһе пароходта кала икән. Бер көндө Исмай менән икенче иптәше кызны эзләргә сыгып киткәс, күп тә үтмәй яр ситенә бер байлы кеше килеп туктый. Ул үзе бер карыш һакалының карыш була. Аттан төшер. Дип кыскыра карт егет аттан төшерә. Мине күтәреп эскә индер. Ди тагы егет картты күтәреп пароходка алып менә бабай ашарга һорай. Егет иптәшләренә тигән итте ашата, карт бөтә ашты ашап бөтә канәгать булмай, тагы һорай, егет башка юк. Дип җавап биргәс, карт егеттең кулын ишеккә кыстырып сыга ла китә. Егет кулын сак тартып ала, бармагы канагас, егет кулын бәйләп куя. Кис менән иптәшләре кайта ашарга һорайдар. Егет җавап бирмәй, кулына ни булды егет? Тагы җавап бирмәй, иртәгеһен икенче иптәшләре пароходта кала әлеге һакалы карыш. Үзе бер карыш карт тагы килеп, үзен күтәртеп индереп, бешкә иттәрен ашап бөтеп, егеттең колагынан сәйгә асып сыгып китә. Өченче көндө 2 иптәше кызны эзләп китә. Исмай пароходта кала, теге карт килә. Аттан төшер. Ди карт Исмай уны аттан төшерә. Мине күтәреп индер, Исмай. Буны күтәреп пароходка алып инә. Ашарга бир. Ди карт. Хәзер иптәшләрем кайта бергә ашарбыз. Ди Исмай карт ыргып турып, Исмайга ташлангайны. Исмай буның һакалынан эләктереп ала, пароходтың тоткаһына бәйләп куя. Тиздән иптәшләре кайта. Хәзер мин белдем, инде пиесен һезнең ашыгыз әзер булмаганын. Тик Исмай, ана сыгып карагыз. Бабайгызны асып куйдым. Ди сыгып караһалар. Бабай юк, һакалы гына. Елбердән тора. Иртәгеһен егеттәр бабайды эзләп сыгып китәләр. Юлын куып барһалар, теге карт бер мәмриягә кереп киткән. Балар һакалдан аркан, ишәләр дә береһе мәмрия тишегенә төшмәксе була. Төшә башлагас, караңгынан хатыктан куркып, был кире сыраруларын һорай. Уны тартып алалар, икенчеһен төшерәләр, уныһы ла кире сыга. Шуннан Исмай үзе төшә, аркан бөтте дигәндә, был төшенте ете караңгы тип тормай китә. Былгары бара биргәс, бер яланга килеп сыга. Ялан уртаһында бер йорт тора. Йортта бер әбей менән бабай яшәй. Исмай өйгә инә, һаулаша, ни эшләп йөргәнен, хәл-әхвәлләрен һөйләй. Әби менән бабай тыңлап ултыралар да Исмайга юл өйрәтәләр. Бунан ары дию заты яшәгән йер булыр. Тәүдә кош ояһы осратырһың. Кош ояһы астында 7 аскыз тухан, 9 көмеш, 100-сеһе алтын булыр. Шул аскызтарны алып 7-нче бүлмәгә етһәм, унда карт ятыр.
Ә һин эҙләгән ҡыҙ быяла шкафта булыр. Тиҙәрегеҙ, юлға сыға тиҙҙән теге ҡошто ла барып таба. Ҡош шундай уҫал егетте яҡын да ебәрмәй ялыша торғас, егет уны еңә асҡыстарҙы янан ала ла бүлмәләрҙе асырға тотона. Туҡан, 8-нсе бүлмәлә бөтә дейеүҙәр йыйылышып кәңәш ҡороп ултыралар икән. Үҙе бер ҡарыш һаҡалы ҡарыштың улы ер өҫтөндә минең атайға һөжүм иткәндәр. Иртәгә үк һуғышҡа китәйек. Тик ҡарттың улы һөйләп бөтөү менән, Иомай ишекте шар асып ебәрә, дейеүҙәр ишектән берәм-берәм сырып тора. Егет уларҙың башын өҙә сабып тора. Шулай итеп, бөтә дейеүҙәрҙе ҡырып Бөхө Исмай 100-нсе бүлмәне алтын асҡыс менән асып инһә, бүлмәлә сәңгелдәк. Сәңгелдәктә ҡарт йоҡлап ята. Егет уны үлтерә, шкаф эсендәге ҡыҙҙы сығара. Ҡыҙ яҡты донъя күрә алмай һарғайып кибеп бөткән, ти. Үләһең, өгөт, тиҙерәк сыҡ. Ти ҡыҙ. Ниңә сығайым? Һине ҡотҡарырға килдем. Мин, тип Исмай, теге ҡарттың үле кәүҙәһен күрһәтә. Был шатлыҡтан ҡыҙ. Вәғәҙәм, антым булыр. Тип егеткә алтын балдаҡ бирә Исмай менән ҡыҙ. Ер өҫтөнә сығырға тибәлеге тишеккә киләләр. Егет тәүҙә ҡыҙҙы бауға бәйләп сығара. Унан үҙе күтәрелә башлай. Өҫтә иптәштәренең Исмайҙы сығармаҫҡа һөйләшеп торғандарын ишетеп, ҡалала бауға түмәр тағып сығара, арҡан өҙөлөп килеп төшә. Егет арҡанды ялғайҙа, икенсегә үҙен бәйләп сыға. Сыҡҡас, бер ни ҙә өндәшмәй. Күмәкләшеп, пароход янына киләләр, ашаласып, ял итеп алалар ҙа пароходҡа ултырып ҡайтып китергә булалар. Пароходҡа әйләп ултырғас, Исмай ҡулына ҡараһа, бармағында теге ҡыҙ биргән йөҙөк юҡ, йыуынған ерендә онотоп ҡалдырған, ти. Шуны алырға тип ярға сыҡҡан арала, иптәштәре китәләр ҙә баралар, ҡыҙҙы ҡурҡытып, мине ошо 2 егет тапты тип әйтергә мәжбүр итәләр. Исмай утрауҙа яңғыҙы тороп ҡала, һунарҙа йөрөй. Йәнлектәр аулан туҡлана, утрауҙағы бер ағасты бер ай буйы кимереп йығала. Шуға атланып, диңгеҙҙең аръяғына йөҙөп сыға. Тирә-яғына ҡараһа, алыҫта бер ауыл күрә барһа. Был ауылда бейеү заты йәшәй, ти. Егет дейеүҙәрҙә ҡырала, батшаларына бара. Миңә эш бир, ти Исмай. Батша уға эш бирмәй. Беҙҙең дейеүҙәрҙе ҡырғанһың, ти. Эш бирмәһәң, бөтә донъяңды тармар итәм, ти. Исмай, ярай. Улай булғас, ти. Дейеүҙәр батшаһы. Минең 2 улым бар. Береһе аттарға һыу эсерә, икенсеһе бесән һала. Ә һин аҫтарын таҙартырһың, ти Исмай. Аттарға һыу ҙа эсерә, бесән дә һала, тиҙәген дә таҙарта. Яҡшы эшләгәс, дейеүҙәр батшаһы быны ярата башлай. Бер ай самаһы ваҡыт ула. Бер көндө ат эсергәндә Исмай батша улына: атайың мине бер айға өйгә ҡайтарһа ине, ти. Ул ҡайтарыр. Һиңә аттың иң яҡшыһын һайлап алырға ҡушыр. Ә һин һарайҙағы иң алама атты һора, ҡылыстарҙың иң яҡшыһын һайлатыр. Ә һин тартмалағы алама ҡылысты һора, ти. Дейеү батшаһының улы Исмай: батшанап 3 көнгә генә ҡайтып киләйенсе, тип һорай. Батша рөхсәт итә. Яҡшы эшләнең, теләгән атыңды, теләгән ҡылысыңды һайлап ал, ти. Егет: миңә яҡшыһы кәрәкмәй, эйәһенә күрә бейәһе, һарайҙағы алама ат менән тартмалағы иҫке ҡылыс та миңә ярар, ти. Батша уйлап тора, рөхсәт итә. Егет юлға сығыр. Алдынан ғына батша быға бер көҙгө бирә. Атыңа 3 һуҡта күҙеңде йомоп ас, һин түңәрәк яланда булырһың. Шунда ял ит. Унан тағы 3 тапҡыр һуҡта күҙеңде йомоп ас, ҡылдан нәҙек ҡылыстан үткер күперҙе үтерһең. Шунан ауылығыҙҙа булырһың, ти. Батша Исмай атына 3 тапҡыр һурып, күҙен йомоп асһа, түмәрәк яланда була. Шунда ял итә. Тағы 3 тапҡыр һуғып, күҙен йомоп асһа, ҡылдан нәҙек ҡылыстан үткер күперҙе үткән. Ауылдарына еткән. Ауыл ситендәге ярлы ғына ҡарсыҡ ҡайны. Был ҡараһа, батша һарайының башында ҡыҙыл тыу елберҙәгәнен күрә. Ни уңай менән ҡыҙыл тыу элгәндәр, тип һорай Исмай. Әбейҙән: батшабыҙҙың ҡыҙын тапҡандар. Улар бөгөн килеп етергә тейештәр. Бөгөн туй була. Бөтә халыҡ барырға тейеш, ти. Әбей кисләтеп кенә Исмайҙың 2 иптәше менән ҡыҙ килеп төшәләр. Батша халыҡты туйға саҡыра. Бөтә халыҡ туйға йыйыла. Ауыл осондағы был әбей иң аҙаҡ бара. Бөтә халыҡ килеп бөттөмө, тип һорай батша. Юҡ, беҙҙә бер юлаусы ҡалды. Әбей. Әбейҙе Исмай артынан ебәрәләр. Исмай:
Әбейҙе йәлләп бара батша халыҡҡа. Ике егет ҡыҙымды тапҡан, икеһенә лә ҡыҙымды бирәм. Ти батша һәр кешегә берәр. Тустаҡ бал тоттора. Икенсе, аяҡты ҡыҙ, үҙе өләшә Исмай. Иң аҙаҡта торған була ҡыҙ. Уға бал бирә. Егет һул ҡулы менән алырға итә. Уң ҡулың менән ал, тир ҡыҙ. Юҡ, уң ҡулым. Бысраҡ тустағығыҙҙы буяр. Ти өгөт. Юҡ тотоғоҙ. Бысрамаҫ. Ти ҡыҙ. Егет һаман, йоғошло ауырыу менән ауырый, ул тип ныҡыша. Улай булғас, врачҡа күрһәтәйегеҙ, ти ҡыҙ. Бөтә халыҡ йыйылғанлыҡтан халыҡ араһында врачтар ҙа була, шунда уҡ врач саҡыртып ҡарарға тип ҡулын сисәләр, ҡыҙ. Егет ҡулында үҙ балдағын күрә лә батшаға. Бына мите тапҡан өгөт, ә тегеләре мине ҡурҡытып әйттерҙеләр. Ти батша Исмайҙың ике иптәшен үлем язаһына тарттыра ҡыҙып, Исмайға бирә булар. Шулай бер нисә йыл рәхәтлектә йәшәйләр. Бер ваҡыт икенсе батша быларҙы ҡунаҡҡа саҡырып килә. Икенсе батшайың улы ҡыҙҙы күреп, уға ғашиҡ булған икән. Егет менән Исмайҙың кәләше нисектер инде үҙ-ара һүҙ ҡуйышып та өлгөргән булалар. Мин һине яу менән барып алырмын, ти батша улы Исмай. Кәләше риза була. Ҡунаҡтан һуң былар ҡайтып китәләр. Иртәгеһен батшаның улы был батшаға һуғыш иғлан итә. Батша Исмайға һуғышҡа әҙерләнергә ҡуша. Исмай, мин һуғышырға теләмәйем, тип ята ла йоҡлай. Теге яу әйтелгән сәғәттә быларҙың ҡалаһына баҫып инә. Батша ни эшләргә дә белмәй, бик бошорғолана. Исмай уянып китеп урамға сыҡһа, урам тулы ғәскәр, ине һалып ҡылысын алып сыға ла бер һелтәү менән теге батшаның теҙелеп торған ғәскәрен һуға ла ҡуя. Теге батша улы аптырай ҡыҙға хат яҙа. Ул ниндәй ҡылыс икәнен бел дә һиҙҙермәй генә миңә ебәрт. Тик ҡылысты алыр өсөн ҡыҙ. Исмайҙы эсереп, иҫертә ҡыҙ. Нәҡ шундай ҡылысты Исмайҙың ҡылысы урынына элә лә, уны ҡын батша улына ебәртә күрше. Батша тағы һуғыш иғлан итә. Шул сәғәт, шул минутта һуғыш буласаҡ. Ти батша тағы Исмайға килә. Егет тағы баш тарта әйтергән сәғәттә күрше батшаның ғәскәрҙәре килеп етә. Исмай сыға ла ҡылысы менән һелтәй. Ҡылысы берҙә сапмай. Батша улы ҡылысы менән һелтән ебәрһә, Исмай атының дүрт аяғы бер юлы оҙарып төшә. Исмай аптырай һыу буйына йыуынырға төшә. Бию батшаһы биргән көҙгөгә ҡарай ҡарауы була. Үҙе хеҙмәт иткән батшалыҡта була. Дию батшаһы уға тағы бер көҙгө менән бер сәскә бирә. Ҡайҙа булырға? Теләүеңде әйтеп, көҙгөнө ватһаң, шул урында булырһың. Икенсе затҡа әйләнергә теләп сәскәне ҡапһаң, шул затҡа әйләнерһең, ти Исмай. Үҙем һуғышҡан батшаның ҡалаһына тип көргөнө ватҡайны. Шул ҡалала булды, ти, күп уйлап тормай, ҡала баҙарына килә. Был хәҙер бер оло ғына ҡартты саҡырып ала ла. Бабай, һиңә аҡса кәрәкме? Тип һорай. Кәрәк. Улым кәрәк, ти ҡарт. Кәрәкһә, бына һин нимә эшлә? Мин хәҙер бер бик шәп атҡа әйләнермен. Һин шуны һатырһың, тик бик ҡиммәт һора, батша улы ғына алырлыҡ булһын. Йүгәнде һатма. Ти бабай риза булғас, Исмай теләген әйтеп, сәскәне ҡапҡайны. Бынамын тигән матур атҡа әйләнә. Бөтә халыҡ ат тирәһенә йыйыла алғылары килә. Хаҡ бик юғары бер кемдең дә алырға көсө етмәй. Батша улы килә. 500 бирә лә. Атты йүгәне менән бергә алып китә. Уйламаған ерҙән шул саҡлы аҡса ҡулға килеп төшкәс, бабай йүгән хаҡында онота. Батша улы атты карандасҡа егеп алып, ҡайтала инеп, ҡатынын әйтә. Бына төнгөн ат һатып алдым. Тия ҡатыны аттың Исмай икәнен белә. Уны үлтерергә ҡуша. Ялсы ҡыҙыҡай, быларҙың һөйләшкәнен ишетеп ҡала ла. Атҡа килеп, һарар итәләр һине. Ти, минең башыма һуғырҙар мейем сәсрәр. Һин минең мейемде алма, баҡсаһына күм, ти батша улы сығаҙ. Мә ал көрәгеңде, Исмай. Ти аттың башына һуға һуҡҡан ыңғай аттың мейеһе сәсрәп ҡыҙҙың итәгенә барып төшә. Аттың һөйәген үртәйләр ҡыҙ. Үҙенең итәгенә килеп төшкән мейен алма баҡсаһына илтеп, күмә шул урында, бик матур алмағас, үсеп сыға. Ә батша улы менән батша ҡыҙы атты үлтереүҙәренә шатланышып йәшәй башлайҙар. Бер көндө былар икәүләшеп алма баҡсаһына сыҡһалар, батша улы яңы үсеп ултырған алмағасты күреп ҡала, бығаса булмаған. Был алмағастың алмалары үҙе күп, үҙе ҡып-ҡыҙыл булып янып тора. Ти батша улы быға бик ҡыҙып алма өҙөп алып ашарға ынтылғайны. Ҡатыны, быны тотоп ала, ҡуй ашама. Ул алма түгел, Исмай, тип ҡысҡырып ебәрә. Ире аптырай. Ни эшләп бөтәһе лә Исмайҙа. Исмай һуң әле.
ул ти. Шунан хеҙмәтселәренә: «Был алмағасты төбө тамыры менән йолҡоп алып үртәргә ҡуша. Ялсы ҡыҙ эште һиреп ҡала ла алмағасҡа килә. Ҡарап итәләр бит һине», ти. «Мине балта менән сапҡан ваҡытта ситкә ырғыған таптыр һыуға ырғыт», ти алмағас. Ҡыҙға алмағасты сабып йығалар, киҫкеләп үртәйҙәр. Был эште ҡыҙ ситтән генә ҡарап тора алмағасты тураҡлаған саҡта бер тап бының алдына килеп төшә. Ҡыҙ тиҙ генә ала ла күлгә ырғыта, тап өйрәккә әйләнеп йөҙөп китә. Бер замап батша улы һунарға сыға. Күлдең ситендә генә матур өйрәк йөҙөп йөрөгәнен күреп, уны атмай ғына алырға уйлай. Өйрәккә яҡын килә. Өйрәк яр ситенән саҡ ҡына адыса егет өйрәкте ҡурҡытмай ғына тағы алға ынтыла. Өйрәк тағы шыла. Шулай итеп, өйрәк ярҙан алысыраҡ киткән һайын егет тә һыуға эскәрәр ине. Һыу тәрәнәйә башлағас, өгөт сисенеп төшә өйрәк. Кинет күлгә сумып китәрә, Исмайға әйләнеп килеп сыға. Тиҙ генә ярға сыға ла. Аттың эйәрендәге үҙ ҡылысын ала. Батша улы ярға әйләнеп килеп сыҡҡайны. Ҡаршыһында Исмай баҫып торғанын күреп, ҡойола ла төшө Исмай. Күп уйлап тормай: «Йә, етер, һиңә бәдбәхет», тип тегенең башын саба ла өҙә. Шунан ҡатыны йәшәрен һарайға килә. Ҡатыны ҡаршы сыға. «Гонаһың ҙур», тип Исмай. Уны ла үлтерә, әлеге ялсы ҡыҙҙы кәләш итеп алып, батша булып Исмай әле лә йәшәп ята, ти.